wawi mafana mvesetse kumenya kugwetsera kutsetse inu akudelelana mafana wa tikufuna mwanu titetse inu ngati 88 bets atawine ndani kaya oho let's bet inu game yomwe yafuta lerolo ndi ya Man City versus Arsenal ndi mafana wawa kudelelana itawine ndi timu yanga ndena musawapange zimene zozo ndikuikirani beat apapa ya nyimbo ya ineyo amene ataimenye bwinobwino apapa magawa akhala kuvota ndiye kuti timu yake ikhala atani yawina ase ulilede kumeko ta player beat yo mulilede atayambe na Arsenal kapena uyamba ndiwe tiye ntoni kuti apanga bwanji mafana we Zo okay mabazi yanga majianti zaza somaro trophy nabwera za mupaka beyu kumuyigana mukofini kalangari ali mazi yanda mangadi kidofini sungani mbane ndizelo ndili nizikofini nyirenji tame pasi mabazi muntu nganga ngozaza ngati mazi ndine singanga nditakukuta papazi kuchosa sisi la kolo kuweleza Zelo ni presidenti bachipiri bandakwela iwe yoko dini ndani nakuona bazenela pamene ndili pamwamba ukukanika kukwela fana sumatha kuyimba ndakuona ukungokwela ngati magawa pato imwina tingoti ite ndi masapota manisite ndipo siningasinthe maskiru wanu mumangomenya kuyika mukasite ine nganga yota faine simungafike mfana yakuli ni mboba ndangobwela pachipiripa ndikufuna za mujoba akuti kodi ndi ulimbo ndikufuna kumukoba akuoneka chibwana ndi wachamba ndiwe kobe akuweya tishe Bruce bad see than a pussy you really love for fools ndiwe mbuzi Deka. Inu, wawina ndi ndani hapa? Man City kapena Arsenal? Zimene zozo. Yawina ndi ndiyo. Osaiwala kuti zonsezi akuti pasita ndi magayi za 888 bets. Ngati mukufuna kumenya lero ndalama kupeza ndalama tapita pa 88 bets. Kenako zonse tikhati kuona kuti panga bayi. Ngati mukuzoza kuti awina ndi Man City tionera pamene papa. Taponya ku ma comment kumeko. Inu amwene zina lanu ndi ndani simunanene hapa? Zina langa andama nchiwa 0 koma ndi Triplex 0. Triplex 0? Amwene inu kundi ndani? Ine ndipukusa mbado mwachidule mbado. Mwamufira mbado kapena 0? Mutatuze ndinu kumene koko. Yonse po.